Hari ini kolaborasi perlengkapan generasi pertama bisa disentuh. Saat menemukan tas perjalanan, pastikan untuk disentuh dan periksa jika ada 4 slot. Karena kolaborasi perlengkapan kali ini tidak hanya 4 slot merah terang, tetapi juga memiliki efek penjelasan khusus. Setiap agen juga memiliki efek suara penjelasan terpisah. Sangat layak untuk dikumpulkan sebagai tanda. Disarankan pergi ke bendungan. Jika memiliki tas perjalanan level 23, kamu bisa menikmatinya.